Wilian kihsang, mwahu en kak pein wilian. So, so. So, kumwail, kumwail sihong. Kapinga wahu, oh exercise koaros. Wahu kin tohn mwomwohdiso koaros. Ira, iengei pwihn me sansal mwomwohd. Ngehi kamehlele pwe dahme sasi ni pwihpene uhdahn kalahngan en Kauno me en kasalehng sasi. En sipsa naim sarawi. Kalahngan en Chairman Isai me en kasalehda sasi mahsen en Kauno. De, kalahngan en komwi kamidin, a mehlel wahnpoaron de a sounkoa kan. Mwein ngehi me sansal pohn pil taimwo me, I uhdahn kalahngan kin pwe soh kainong kan tiada naim. Wen ieu. De uhdahn pwomwa. Kahrehda ngehi kan pwe ngehi uhda pwe uhdahn ngehi kan met. Kalahngan komwi. Komwi soangen mwomwohdiso koaros. Doadoahk en Kauno me de uhdahn. Dahme ke ehukih, sasi ke ehukihpene uhdahn ke lapalahn kalahngan de lap. Pwe ih me ngehi men uhkihda de kalahngan en mehlel reisam sasi koaros. De ka komwi onek me ehupene sousukuhl. Wiliandi ngehi de ka ei pwoud. Wiahs kaping kalahngan ong komwi. Dahme mwain kasalehda, Kauno me mwahngih. Soangen kaping kalahngan, kapai me e kihong sasi onek, sasi en kan ehukihpene de wiahkin sasi me me kapai, me kaping, me Kauno. Pwe ngehi pwaiwon sising me kan wiliandi kihs de kaping ong komwi onek. Kumwail komwi onek.